He waiata whakapapa. Um, te wāhanga, te wāhanga, tētahi o ngā wāhanga e kōrerotia ana ngā, ngā rangatira, ngā tīpuna o, o, te, o Ngāti Kahungunu. Ko Te Kāuru o Te Rangi, nē, ko ia tētahi. Uh, i a Te Ruruku o Te Rangi, um, he, he, nō Ngāti Kahungunu ērā rangatira. Kia tae mai ki te wāhanga tuatoru e kōrerotia ana te wāhanga ki a koe, ki Te Tai Rāwhiti, ki a Te Kani a Takirau, mea takitaki, whakapapa, mea haere tonu kauwhata haere i ngā kauwhata ariki, te kauwhata ariki o Te Kani a Takirau. Te wāhanga tuawhā, koirā kei konā ngā kōrero mō, mō konei. Whakahuatia ana ēnei i te, te wāhanga ki te waiata I a Pōuri ao, ko Pūnaki ao, Tāhu whakatiki, he whakapapa tērā. Ana, he pēnei te whakapapa. Te taha ki te waka o Takitimu, tētahi taha o mātou ki a Ngāti Ranginui, nā, nā Ranginui, ko Tūtereinga, nā Tūtereinga, ko Kuraroa, koia te whakapākanga o te whānau, te mea whakamutunga. Um, ko, ko ētahi atu rā i muri, um, i mua i a ia. Nā Kuraroa, ko, uh, ko, uh, ko Pouriao ki ētahi, ki ētahi, ko tētahi he tangata kē atu. Engari ko Pouriao, nā Pouriao ko Punakiao, nā Punakiao ko Tāhu Whakatiki, ā, te marae e takoto nei, i waho nei. Kāore te tukituki te tau o taku ate me pēhea rā he whakahokinga mō Kihirangi tēnei anō rā te whare kaponga te moe i te whare kai a te kurī Kai te awa o Waihoe. Ko wai te tupuna i noho ki te haere rongo mai pāpā ka haruru ki tawhiti te moana pounamu i a Hihipa te ruruku o te rangi ko te ōkoro ko te pakipaki te kauru o te rangi. Tōu taonga i hoki mai ai ko te heke tuara. E hoki anō rā i a Mau ki runga te urunga o te rā i a Uenuku ko Ihu Hinekora mihi ata tūkākī ko Hinehape ko Ngunguru ki te rangi Hinematioro Ka hiwa te kani a Takirau, ka oti atu. He nui anō Tupuna i haere ki tawhiti i a Pouriao, ko Punakiao tāhu whakatiki kai matai, ko Tama-rangi, ko Muriwhenua i a Pohepohe i a Kukutai, ko te tanga o He. Te he i a Ngātoro ki a Haere Kuini me aha Maomuka nāna te ao hinga te ihonga o Kurawairoa nāna i ai atu kei Tāwhara ka puta kei waho koroua puta pare kōhatu wai tohi te rau karaha haeata me ko rangi tope ora ko ngā toru e. Ā, ko ētahi o mātou koroua rawe katoa ki a rātou tēnei waiata i ngā pō, ā, ngā pō whakamutunga o ngā tangihanga. Koinā ngā wāhi tino rongorongohia ai i mua, rongohia ai te, te waiata i ngā pō whakamutunga nā te pai o te, o te, ā, o te mita, o, o ngā kupu, o me te momo hari, ā, hei, hei whakakoakoa i te, i te whānau pani. Nō reira, koirā te wāhi i mua tino rongorongohia ai te waiata.